ជាតែតតជាមួយ accounting cycle មក one កណេណី ហ្មងណាអស់ហ្នឹងហើយ ដែល slide ដែលសុខចំណុចសំខាន់ផុតគឺនៅត្រង់ណានៅត្រង់នេះ មានសំខាន់របស់យើង okay តោះខ្ញុំសូមមើលបញ្ជាបន្តបន្តិច lain ណាខ្ញុំសូមឲ្យមើលពេលហ្នឹងទៅ តាមតោះមកខ្ញុំបិទបញ្ជីនេះបិទបញ្ជីតើតុងបិទបញ្ជី តើអត់គ្នាតោះខ្ញុំបញ្ចូល តោះតោះគ្នាសួរបន្តិចលីងស៊ឺក៏មកឆ្លើយគេផូស្តពាក្យគេហៅឃើញពាក្យផូស្តក្នុងកណេណីមានន័យថាម៉េចមិនផូស្តហ្វេសប៊ុកទេណាផូស្តក្នុងកណេណីគ្នាគេឆ្លើយក៏បានដែរអូគេឆ្លើយក៏បានអូខេគូដតោះមកនោះគេមិញគេអូគឺជាការស្រង់ទិន្នន័យនីមួយៗពីចំណោចូលមកវ៉ាលេតចាបាទស្រង់គេមិញស្រង់គេមិញ ຕັ້ງຕັ້ງໃດນີ້ຫນ່ວຍຫນ່ວຍໄປຈະຫນໍຕັ້ງໃດປີນາມາໂອຕັ້ງໃດປີນາມາໂຍໄລຢູ່ຕັ້ງໃດອູ້ຕາຮອບບໍ່ແຄ່ຊ້ອງຊ້ອງປີນາມາໂອຄ່ນັ້ນມາຈາລູກຄູນັ້ນແຄ່ຕ້ອງແຄ່ມັນໄດ້ຊ້ອງປີນາມາໄປຈະຫນໍ គឺហ្នឹងហើយចង់បានអញ្ចឹងសងទិន្នន័យទិន្នន័យយកគ្នាអត់ពេលប្រឡងសរសេរអត់ខុសទេណាសុភ័ណ្ឌក៏ប៉ុន្តែអត់ច្បាស់ទិន្នន័យទិន្នន័យយកពីណាមកពីអញ្ចឹងណាដំបូងឡើយយើងមិនចុះនៅក្នុងអីគេពេលមាន transaction ចុះក្នុងអីគេអានោះពុំមានក្តារខៀនសរសេរខ្ញុំសរសេរយើងស្រួលមើលមែនតើអត់នេះពេលមានមាន transaction មានលក់ដូរមានទិញមានអីយើងចុះនៅក្នុង ជានលអូខេនោះជានលមានដូចសុភ័ណ្ឌយើងមាន cash មានអីទៅតាម transaction ហ្នឹងទៅប៉ុន្តែចូលនៅក្នុង ledger ledger មាន account មួយ សុភ័ណ្ឌនិយាយអញ្ចឹងណា cash គឺ cash okay expense ឬក៏មួយទៀត salary expense គឺ salary expense ចឹងយើងស្រង់ណាតែពាក់ព័ន្ធចូលក្នុងហ្នឹង សុភ័ណ្ឌនិយាយអញ្ចឹងណា ជាទៅពេលស្រង់ចូល ledger ហ្នឹងគេប្រើគេតែក្នុងការរៀនស្រួលយល់ គេប្រើទម្រង់ជា 3 column ឬក៏គេប្រើជា T account ជា T account good គេលឹងស្ឺមិនដែរ good ទៅ spawn គេ strong chief t account ឬក៏មួយទៀតជាអីគេ spawn មួយទៀតគេ three គេ three column សម្រាប់ pledge គេ អី three column តោះគេ three column មកប្រាប់ខ្ញុំតិចមើល three column three column ហ្នឹងមាន balance ហើយមាន credit debit credit ហើយ balance ខាងចុងហ្នឹងហើយអូខេអត់អីយើងនិយាយបញ្ជាក់វិញ debit credit ហ្នឹងគេ balance អូខេដូចយើងធានាគៀហ្នឹងបូកដកប៉ុន្តែជាទៅគេដាក់បូកដកឲ្យតែអត់កាលណាមាន debit credit ដែលមានសញ្ញាបូកសញ្ញាដកអីណាបើកាន់ ខាង debit ចុះចង់ថយខាងណា ថយវិញខាង credit yeah the cash ចឹងកាន់ខាង debit ឬក៏ cash វិញមាន 1000 ចុះយើងចាយអស់ 200 សល់ 800 ទៅអត់ចឹង 200 នៅខាងណា 200 នៅខាង credit ដែលសាប់ពីថយ okay ចុះបើយើងលក់ថែមបាន 200 វិញយើងបានជាលុយមកវិញ ចឹងវាខាង debit វិញចឹង 1000 + 1200 ប៉ុន្តែគេអត់មានសញ្ញាបូកសញ្ញាដកទេ ដែលសាប់ពីតំណាងឲ្យ debit នឹងឯងគេ credit debit នៅខាងឆ្វេង credit នៅខាងណាដែរ ស្ដាំ នៅក្នុង T account ទៅអត់ មានកាលាគេនឹងសម័យទីណា អូខេតែពេលខ្ញុំក៏គាត់បានច្រើនណាស់រៀនបញ្ញកពេកយើងគាត់បានច្រើនមានលំហាត់ធ្វើល្អណាស់ស្អាប់អីយើងអនឡាញតោះអូខេតោះតោះទៀតតោះយើងមើលទី 1 analyze business transaction okay analyze តោះនេះ VP ខ្ញុំសេកសោះខ្មែរអញ លេងស៊ឺនេះសម្រាប់តាងនេះឲ្យគ្នាយើងធ្វើមួយណាលេងស៊ឺក្រុមទីប្រហែលណាគ្រូនេះតាងតាងតាងតាងតាងតែម្ដងក្រុមទីប្រហែលណាអឺអសៃយើងអសៃក្រុមណាក៏បានដល់ទីទៀតណាទី 2 នេះចោះគ្រូបាទទី 2 ក៏បានឬក៏មានអ្នកស្ម័គ្រចិត្តយកក៏បានដល់ទីណាតែមុខទីគង់រៀនដល់ហ្នឹងឯង
ta đọc như ở trong bây giờ đã so khai được bị lớn so ông lên được khẩu mới nè đi sập hơi đi anh sát như những đạn món cho các khi một bạn ăn ông lên phần tay chỉ tụ tư ở cái này như có mua cái gì gì bị sao không ai đó thì gì sao mai tụ tư phần tay đưa được bị transaction bị debit bị credit thì tới cái trường nhưng trường tại gì gì sao ông lên tầm đó đấy ta ấy như mình ở tiên ở nền bồn thế ở đấy nữa chúng analyze cái đó nếu bị phiền việc chạy thế nhưng vì chúng nhìn chúng ăn chị ăn lấy business transaction cứ bật bật cá achieve cam ta transaction bật bật cá nữa business achieve cam vì việc phiền nơi bật bật cá achieve cam cho đó nếu bị transaction bên đây thầm mình u ta hold mùi mình đã chia transaction mình support còn gì đấy liên sư chú ý gọt phần tụ ở poke support này poke support transaction protibat ka hay đảm bảo khi đăng một liên sư phải report mới chăm chú phép nó đảm bảo khi đăng là active trong thẻ bù dương chưa tới cô ca một chút lực thực chất nhận đài prang riên tụ bay mình bật cái ở tập prang kiểm lực thực chất quạt ok thậm chí out ở trong đằng phần được gọi chlói nhưng đằng phần chẳng liên sư gọi chui gọi nó bàn này của nhóm mặt trắng nó cũng liên chuyển về đó nè protobat cán ta mình support qua miền gì đấy để tôn protobat cán nhưng thực có tên lần này gọi bán hay gọi tên lần này như thế tên đấy nó bất bình dương riêng mình thấy miền phía tên đấy mới một toàn chân này mình phải chân này tên đấy mới một toàn do màu riêng tên đấy riêng bài nó phải nơi mục chiếc tệ tệ dương riêng nữa mục đích tên này dùng riêng chọn hào ok chứ là đại dương hay post mà những cái tên này kia riêng hào cho nó chưa nó là ok là transaction refi ok transaction hai đấy nhưng chẳng bài bị phía transaction là bây giờ cọt ra thế cọt ra trên để biết trên cái bán lưu ta tại kia đọc niếm đại lý lưu ra tại kia đại lý dương tăng tháo muốn đi cash cho để biết muốn đi sell cho creditor những đăng bán vào những chơi kế chơi vị phi protobat ca cái số đó cái protobat ca nữa mở cái nào lượng từ hôm mới mở ta lượng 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 từ hôm mới mở cầm xuống bán nó cầm xuống lượng bán đấy cầm xuống cha lục rùng lúc đó họ bán transaction không bao dương gì bật ca bật ca luôn bật ca ấy kì mình bật ca là này xế nhá nè cái transaction hôm nay cái này ta xong đại lưu ấy kìa nè ưu tí ho thà là cụ miền cầm hôn mùi nắng lụ là bò chẳng miền nẹ tự tính hay miền nẹ cọt là cụ nắng ok miền ca lụ miền ca lụ với chi transaction bởi dương mùi lụ miền pi chứ là lụ kéo lưu mọc tìm thêm cash đó nè cho bà kiểm toán ở lưới nhận ăn bài tử thi đá ở quân kiểm xuống ở quân thi đá mấy bà kiểm xuống còn dưới tha bà lụa cả nam mình lụa nó hai transaction này hai lụa bên pi tiền lụa mỗi bàn cash mà sọt món á bàn tìm tiền mua tiết cái mà tất khỏi bằng cái pay ở riêng cho cả nam kia chụp nhẹ những cái hai cái nữa à tệ chun tính nhưng tạm toàn ở lưới dưới ăn ơn revenue. Ui bẹn tí, nó bán lôi mà muốn nâng. Lương sư gì mà nhé, mẹ ăn ơn này. Cái nạn đi kia nâng. Account này kia. Accountable. Cái gì nâng? Xuân ra nhiều lý nha, Xuân ra. Ở đây, ở khu đồng bàn chứ lào, người ta khóc. Pay nâng. Anh ấy tệ chút mà tinh dưỡng á, mấy cầm xuống vậy là cầm hôn dưỡng lụa á. Phê bó là dưỡng tinh kì, anh ấy kia tinh dưỡng kì, gọi ai lùi với hai cái nâng. Click man. Bó lên khu. À khao này kì? Sì à bó. Dạ chú báo sợ phân á. À khao đi sì à bó. Yeah, à khao đi sì à bó. Vì sì dưỡng nâng từ tù là, chẳng bởi chì bởi phê đã sát á. Ok, account. Xong tôi chăm sẻ ấy nè. How receivable. Dương năng tựa là Sơn Rá.
mình pay nè chào khổ ủa mình tha ở tiêu chuẩn tiền dương tại ở tiêu chuẩn chuẩn bẹt dương tăng dương tăng tụt bàn về dương tăng tiêu với nhá chứ receivable xong đó mình pay bó to dương tụt tinh là bó nhưng mà đặt cầm hôn tình tộc tình cái tình anh tên toàn ai lùi kì mình pay bó ok cứ tờ đấy nè chứ như thời bị phép bọt bạc ca hai trăm bảy phép bọt ca thì dương thời châu lên ghế cho nên tân niên là bọt á nè hai thời chưa nói dương thời chốc chưa nói cái nào chốc chưa nói miền đi kế miền để biết năng gì kế credit gì kế credit vận tải đi support gì mình chăng miền để biết credit vận tải riêng bay pin năng miền ta ở lại miền lụa lụa để chôn mũi để biết credit mùi thời họ luôn để chôn tí để biết credit thời có tha lâu hiểu chưa nghe copy cái copy ledger ledger cái miền cái đạn đi mũi mũi đặt cash to cash account receivable cái account receivable account payable cái payable cứ tạm đông năng mòn tại sao mẹ cho được không chưa nó khả năng biên thời sân A cắt bốn cắt ra đằng một cắt ra tam order cắt lại đằng từ support chạm bàn lại nhấn chà lục khủ nhưng mà chương reply từ support điểm nhớ nơi reply dừng tập đi tọa mắt bàn dương mình đấy bàn dương cắt cho tập quay mũi mà đùng đùng phong postal ledger nó hát postal ledger đây support gì ta vô tình đấy cho được không cần nhận đi mùi mùi ok ở khỏi tế bản tay vô bình nào mắc vì chuyện nổ mà tê dễ chóng á tê vì chuyện nó cho cái sập hoàn tê cho đoàn lệch chờ hoặc lệch chờ mình là khao mùi mùi đạch đạch ok bà dương click cái mưu miệng bởi nhấn hỏi nhóm ai xua nâng đàn được bị prolong dễ hỏi nữa ok mà pay tế mình xua một mặt cho một mặt lẹ mẹ nữa nè học nế xua nâng xua tờ lập mau ta miên xùm nổ khắc cái cái trả lời hỏi chẳng lục khủ xua lăng vinh đấy lục khủ ai chẳng xua lăng vinh ok tao thấy ai xua lăng vinh ở đấy nữa ha mối tiếp tao thấy là mày của mày bán nhất là riêng xua tam địa riêng bán đó nhỉ gì hỏi một cả môn món này xua tam địa riêng rồi đấy tao thấy mày đấy có sọc chất ấy Lấy riêng nhé, chẳng đó hết đăng thử mà online bên này thôi, nè nà là lấy riêng trong kia của thử online của xu lươn vừa hỏi, bạn bị đánh tí xu bốc vừa xăng là xu phim xoay phim ở thế, nhầm xùm lấu nữa nè đầu đó nhầm xu thả cầm mạch bác như thử xu liền sư cho liền sư cho xe cái account là xu bó đó nè thôi, nhầm tiền hết còn đơn toàn sáng kia nhầm to tiền tập hoàn chậm to nữa, tại anh nhầm xua anh đái với coi như vậy xua, cho account pay boy kia nè, toàn đấy, toàn nấy, toàn này nắng đấy, trong giờ dài tí nhé, còn thêm bạch bảo âm tí là bác gọi còn off phần tụ khai, có vấn đề, hay chọn phím, hay cho mọi người mẹ đọc được đọc làm tiếp đây, nhưng cái tâm bạch sự mẹ thế này, toàn nấy mưa tới, của nó nhầm xua mà nẹp đó cho việc tháp phía nẹp đẹp xua hết còn admin pay thì tới, và bạn lại trong khối tí, có năng tại tôi nói mà nhóm bỏ chia bật thiên là dương thư nâng nhóm share screen là dương thư nâng cứ và hai chia dương mình phê khúc quả này nè tỏ thế này ok biểm chẳng nè hai chia em thư tam với liên sư phép phóng vụ tiết tiết chọc màu nông tới cho mà liên sư còn đại chỉ càng như thư để nơi nít không biết không nào do của bạn đấy và tại mình liên sư còn thật không thì biết không thì biết ấy nè nhiệt đại chia đáng đại đạn đá trên máu vận tay còn thang ai bị dồn kia là khổm tịnh tịnh mất này hoặc nế ồ lị mũi dân tâm bị phiệt rồi bài dân tâm bị phiệt rồi bật ca chi bị kém đạm bầy chiên đồ cá bị trôn được không chưa nổ rồi có cọt ra được không chưa nổ và toàn một tiết dân tâm bị tê bí chưa nổ chố lệnh chờ chắc dù kiên tích tịnh ba này ok mình chỉ nịnh mà nế mình chỉ thôn khổ mà thích đọc nế sạp tập nhóm nịnh tất vì anh nịnh ba này ai bị dối bà này. Ta cho được không chưa nói hết, bắt đầu mày đã cho tân niên được quá ta chưa sọc máy được chưa tiền sư quật màn đi đấy, quật màn xe tới nữa. Ta bắt đầu tiếp, ta nên cho dương được không thằng dương xe thì bắt đầu ta đấy đấy. Ta đấy đấy, thì giờ cho mấy dương thưa mình, dương bạn đang chờ một phút rất là lo nữa, chú ý dương liên phong. Ta tiếp bấy post, giờ hỏi cái khi việc post nó cái này lấy cứ tê pí. Chưa nó, lại chưa nó bằng thế nào. Chỗ không người ghế. Ledgers.
ledger sự phải thống bên đây ta mất chứ mình đóng lấy cái nẹt ni để nẹt ni mua thì mua chẳng ở ấy số đó thấy cái nẹt ni mua được ở cash miền mà cái nẹt ni đặt tới account sẽ bỏ miền mà cái nẹt ni tới chứ đóng tại cái nẹt ni để p journal với cho họ được biết màu ở miền lụa lụa ở p lấy tính tính cho tam tình mình tới họ lấy song kế cho tam song mình tới giờ trong đó tam order từ tam lục đập lục đôi này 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 cả cả lan transaction thế chứng sai khối bên chứng từ bộ nói dương biên transaction tao mất cho journal tao mất tiêu cho lịch kế ledger mà tao mất đi bên kế trial balance đọc đi dễ hỏi án và án cái nữa án thái trial balance mình trial lên á rồi tao lưu biệt trial ở hai sập phía rồi xù ok ở dương án là trial bị xem đi mùi tới nó là án trial balance trial balance cũng chỉ là một tiết tranh tôi giải cá balance đó nhưng riêng thì bị cái này thì bốn cứ prepare trial balance ta sốm nô đại số bị lỗ cứ hết ấy chậm bậy riệp trial balance như bị balance này nè à tổ chức phép cái miền tham mà miền thả equal ta phải nói sao rồi mấy trăm bảy trip trial balance đam bê đăng cái gì sơ sơ mua thử bà lõng á ta hỏi lời liên sư chui ta ở đây ta bây giờ thả cho nắng đi thả Mẹ tí thì đã trial balance mình cho này khá to tái statement of profit or loss. Nó có tra tam lùm đau gì mẹ nó phù. Ý nó chưa nó là nó ở đây nó chưa nó là snip nó chưa nó ta. Nè cho chết mỏ lên sư sao đại ta to tiệt dừng plek hai dừng vô ba phải chụp bị đòn này tại phải gì dừng plek chứ là sao dừng dừng lườn prop ta chưa chọn liên sứ alagro ta hai đây là trial balance đầm bay ghê cố đại ghê à đầm bay tiếng toát general journal chứ mới đừng ledger của thao viết trong trai đại học ok tam giờ ai ghê mười ghê tam giờ mười à debit đừng credit ta ta bia Tại vì smart này ổn. Ok, tại smart này ổn. Vẫn tại, nhưng bây giờ lăng bên tất cả, bây giờ hiện lăng thật chăm trị bây tới, tôi bây để biết những cái smart này có nói có ai nâng miên bánh hà này, đã xa dừng cậu ra khóc. Ok, đó khả ní. Bây giờ hỏi nữa. Ok, ta. Chẳng, như thời tiết trial balance, tâm bây giờ mơ tới lời cái này đi tổng ốc, hay để biết thời smart nâng ý kế. Credit. Hợp tâm ốc, dừng thử cho chôn tên nơ ở tên nơ vọt nâng tê đáy này mà tê cho ledger nâng nơi cái nơi adjusting entry cho tầm rời, sẽ kết cho tầm rời adjusting entries nâng sắp tam môn đúng cho tầm rời adjusting entry nâng sắp ba lưới cái nâng sắp ba lưới cái support mà sao mà chậm đang điền đó support được khuôn năng nhưng mà đang hỏng nó từng chọc hào ấy ok đó nhưng mà su sắp nhưng mà toán á hay ở lại nhà toán này nhóm á tại sao chưa biết là bấm mic đã khiến nó xây nhưng mà mẹ biến su nên tèn là kẹt ấy ta ta thằng thi nhưng mà su liền sư unearned revenues liền sư cho em biết cái unearned revenues unearned revenue là cứ chia chùm nô là đại dương tụ ban lôi ấy bằng tay giờ ta một ra số ba cam mười kỳ very good top tip xong rồi
lấy mình cầm xong quạt lái mình thay dương tụ bàn sẽ phải hai tay dương toàn pin sẽ phải cầm một kia nhé phải lại bị thi đó tập nhé toàn là nắng này toàn là nắng tập nhé toàn của toàn ba bạn toàn hiện giờ chúng tôi mới nhìn chạy mùi cục tụ lại dương hỏi nhé tập sắp đàn dương thử âm miền thái mình tế tại thử prolong chứ bên tai tụ bay mình nói trong lần tôi chỉ video mỗi chút nhận đọc nhé tập về chọc tam cảm thì nếu bên tai prolong tập bay cũng âm miền pan hả dương chập pin gì nữa trên được hồ vĩnh đọc nhé ok nhưng tầm mấy còn tầm mấy cứ còn còn tên một trong nó mặc trong lưới đọc nhé xong tôn tính ra ra khi có tên mà học trong mình muốn nó dùng tên được quát tại quả bản lực ok ta cứ làm một với những tên lịch sử đó là lấy cái ao mới thành một quán chứ nè lịch sử chứ một quán là mẹ pi chín năm chứ một chín năm nhưng thời ban chế nổi mà lớp tập pi cái lò một chín năm nhưng ban pin sẽ bạc cam mấy kia một quán à thế thì mình thành một quán thì pay mà hỏi còn một tay như thời thường mẹ dạy pi chín năm ta lấy chọn một chín năm rồi ລະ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 ລ
con chạy phí phí năm ban thiệp rồi vượt làm rồi thế chẳng to này bà cho tầm rơi tế dương nơi bầm nồi màn đá đương sư gì mà chứ bầm nồi nơi tầm quan đá thì ọt tập bứt phốt mà chăn bán đồ dương mà dương xịp bà internet đó chẳng phốt mà chăn bán thử thuê kế liền sư dương thử thuê adjusting entry bà chẳng sắp phong dương viện năng ấy adjusting entry bà dương ọt ọt thử adjusting entry tế dương nơi bầm nồi kì màn đá liền sư nơi bầm rồi ơ nơi ở đây bà dương ọt thử adjusting entry tế dương nơi bầm nồi đá tại được sao mà chăm mới dùng ban pin gì và cam kết ban mà chăm mới được chứ nhưng từ cay mình thấy nhưng từ cho từng đời tha lời nước ăn ơn dưới mềm mặc quan thế ăn ơn dưới sau là màn thế hèm hồi chẳng bị ăn ơn một quán tư ơn mãn ơn hèm hồi ăn ơn mãn hèm hồi đài chấp còn lại nước đó đấy bao nhiêu ở chặt thế cứ bấm nối nơi ta một quan là đài chứ nhưng đại khái từ thứ adjusting end entry này trong chăm hình của bạn thì support mình từ sao gì chẳng đọc cái gì làm với adjusting entry thì bạn chẳng được biết trong chín năm á đối ăn earn revenue mình chẳng mà pon cái ai mới khi vừa pi chín năm có vận tải port mà chín năm tới giờ mình từ từ sao khi mà là duy cái muốn internet cho cái mở internet giúp bạn mà chín năm chẳng lôi mà pon nắng nhưng ai từ score chấm nốt bạn pram rồi chẳng được sau mà chín năm tiếp chỉ bẹ kia mà này pram rồi chẳng ăn earn nửa bữa tối phèm hồi tiệt tì tại bởi những ở phương adjusting entry thì số thọ này bị ông lấy adjust nhưng cái đồng rỡ adjust ta dương phía sai nhưng lại cho đồng rỡ từ khi phía sai nhưng phở ok adjust cho bị adjust đấy bởi những adjust thế nó quan này là ta bị những adjust chứ so phèm hồi thì mình học bấm nói những so phèm hồi nhưng từ tụ ban chấm nối phèm hồi bởi topic kêu paragraph thì bài internet dương mũi năm tại sao cái bong một quan thì mình pi năm tập toán thọ này chấp toàn đấy toàn tuyệt ok nâng ở đấy bạch bảo hâm thì hiện lại thì đừng hiện đang chưa đủ hấp đủ bắt mỏ xem đi chia sẻ xem xem đi pi đó nhưng thời gian này là bắt ta vượt chẳng chẳng score pi adjusting entry nhé bà miền bây giờ miền bằng cái môn tê rồi co cái mặt mặt từ tour pi cái môn tê là nó ai vậy ok đó nhé chứ tóc này ở thiên bọt đại sống khăn phó tức từ miền tì bí tì bầy tì bún của xua đại hay tì mùi của xua đại tì mùi á ta sống khăn phó tức này tì bí tì bầy dương adjusting cái prepaid expense cái accrual expense này liên sư có bàn gì đây ok ở đấy còn nhưng cho dương dương chẳng vì từ mục tiết bà sân bà hiền tỏ tiết bà ai bà sân bà
khi ông ấy mày má ở xong bao nhiêu chứ quả thật accrue expense thì của bạn hậu thọ thì cái good chứ nhưng mà ai bảo sao nhìn miền tây chơi mọi lòng hạt vừa chờ là bởi dương dỗ lắm bàn tay chỉ còn sắp dương dỗ lắm bàn tay nó thua lòng hạt ok chuyện càng nghe một quán nó nâng xe từ chrome kia dương chạm chạm lắm là bởi khi dương lực sẽ mẹ tiền long từ sập đá cào sập bớt sập đá thì sập đá mẹ long tại sao dương nín tích chẳng dương trong riêng món đó mà sống tốt mình trong trái cho mỗi năng liên sứ chạm được tiền ở khu tục đại hội là mấy cái mọi bắt bỏ tầm thí hay đại so mà nó cứ xem đừng ở bằng khúc ở nhà đó khánh tôi bây giờ lá dương thử lo cái đó giờ mình bây giờ thay một đất tay xem đừng xem chỉ liên ở dưới nó về dương hiến á bằng khúc tôi tạm cảm thấy nè quân chấn ta to tiền chứ ok nâng tìm án tìm prám hay tìm mũi hiệp bên kia này hiệp try balance tăng đọc thiết try balance hiệp pi á thì mỗi try balance thông ra mỗi tầm mà xâm chí miên adjusting entry dường hiệp mỗi tiết cái hai thang adjusted trial again balance bà miên chẳng bà thì phải mặt miên tới ủ thọ và dường ở miên tế chẳng chẳng skip vào tìm bà mong ná ủ thọ dường ở miên tự tôn lùi kì môn được ăn ơn về mưu tế hay dường gọi miên prepared expense tế pay kì môn tế ở nâng ở đây đi tại vì thông ra cổ môn tay nằm miên đó ná anh dường dịp cổ môn thông mà chúng tôi có tay nằm miên ná được internet á việc là những bao kia mà chẳng môn luôn chúng như thế adjust load đó mà khái ở mà ở đó internet cho rồi mà thà lấy mà chăn nắm mà rồi pay chúng như thế nào rồi pay mình chăng như mà khái ở mà khái mình chạy đập pi đó mà khái ở mà khái pi đập gì mà chăm mình mà khái đúng khi đã lấy gì đã mình bàn mở screen mình khi đã mình đấy chúng ta mới đập pi khai rồi bà chạy đập pi khi mà ăn chồng bà đập pi vậy bà không sao mà chị bà xung tung đập lục hồ đập pi lục hồ đập là chẳng thế chẳng mặc khác adjust đòn mặc khác adjust đòn thế gì bị adjust đấy nó adjusting entry mặc khác adjust đòn vô những bờ mấy đá bạn ta bởi sân những pay kế hay prepaid expense ta bởi dương chỉ có môn internet tu vi kế hay là unearned revenues dạp dài lại nâng đó bị lõng xu hình chân ok ở tao nên bộ có chỉ biết lưu đâu mấy cô kia pass mùi xu hoặc chung pass mùi hình dạp ok tao pass mùi ọt ọt dạp đi mà dư ọt mơ ọt chứ em ta mê thử dạp không hiến ở dương hiến cái đọc vô tao ngọt mát mê thử bộ bạc xu hồn ok tháo số ba trăm cái là số bù số số ba trăm bị chạy cho những chắc á rồi ba trăm những chạy đài và tai chưa em tớ ở miền tây bạn thì dừng đến scorpio ở sập khăn tầng ở miền tây bạn thì ok và tai có chỉ lưu biện năng là nó chìm phớt đây năng ok thắng mình có quạt số cái sầm núi thì số số như một bạn chứ tập tớ ở miền của bạn số mà dừng mượn ở luôn này tớ ở đấy tớ to điện tầm bao nhiêu điểm rồi bài cá hệ rành vật thổ prepare financial statements mà thì đa financial statement mình khá hiền mau tao bất biên chớ thì đẹp tầm mà nó ở nó mới không miền tí mùi rồi bài cá rành vật thổ chẳng bật tao pi chấm hiền tí mùi rồi chấm hiền tí mùi mới nhưng điểm rồi bài cá rành vật thổ thì đã là bài ca làm thuốc miên mán không chạy vào nào là khổ ba miên statement of financial position and income statement là khổ ok xem là financial position rồi có balance sheet mục tiết income statement rồi có ok statement of profit or loss miên phần năng ớt miên to tiết đi pi miên pi miên mục tiết statement of cash ok cash flow rồi bài ca cho là ná sạch prạ ok dì mơ miền tìm mối miền đó nè ba là khổ ok, mình sang lại ấy, lấy xin chú chú nô để quạt vi linh cháu ấy dì ngại lực vật chất quạt thêm tụ quạt khá tập máu, tập ý ní hai để bảo financial là cái riêng cho một bài ca rèm thông tập máu, dì chập đá với nè chọc hình lịch nế, generalize post nap and tag closing entry nè, đọc nế, sẽ cái closing entry bật cái kia, bật cái kia bật trí closing entry bật trí
Giờ này lịch ghi tháng, nhưng trong bận chi ấy. Chia sẻ lực không? Tôi không có slide chẳng lực không? Cái slide tới đi, tới với, tới với. Ok, who's that? Ok, hay cái này dưới này mà tới. Trong, đi, trong ai, ai được xe bán á. Ai sẽ bán lại bật slide ta, ai open. Ok. Bận chỉ, nhưng xong sẽ phải xác mà dưỡng nè. Bật bận chỉ. Chẳng biết anh tốt nè. Closing book của mình tên nè. Mình bật sắp hơi nè, bật bận chỉ. Nếu không có nè, lấy cái nè khi book được bận chỉ nè. Bật sắp hơi. Ok, bật bận chỉ. Để đọc hết quả biện nè, bật bận chỉ. Closing entry. The closing book. Lấy một tiện nói closing book bận chi là mình là trong sáng bị bận chi nữa bị bận chi tới là nó từ account phát được bật đang sóng là bay để chạy tàu mui chuyển đổi mui chuyển này nữa bật tới là bay việc xấu là bay và to là tiếp chuyển đổi chuyển này sẽ mẹp chạm thay bận chi đó nên mới tới cái tháng mẹ đấy mẹ bận chi bật cầm hôn món bật cầm hôn nó sâu món chỉ có bật cầm hôn có bật mà chăm coi tới lấy đầm đại ca anh ấy cứ mình hát bật chỉ bật cầm hôn ok thay dương ít bật chỉ nè cái tháo bật chỉ là mấy chiên chiên đầu bật cầm hôn nó đôi bật cầm hôn nó món đấy anh chàng này anh ấy bật chỉ là mấy mà chăm mà đâu việc đăng chăm thay từ chuyển đổi chuyển này thay đây anh thom lá thường chăng từ chuyển đổi chuyển này thay đây là nó bật chỉ chăm chắc chỗ chăm thay em chắc đọc thế nè closing book mới biết closing book thời trang biển nắng thì đặt bật sập hơi ok book nó bình trí nhé nhầm gì là mình đặt đá những cái máy su lấy như họ thấy niềng thấy cái closing book miền này tham mạch nó nhưng bây giờ mất bài này thì bạn chơi mò bật tham bật giữa đại mò riêng thế ấy thế closing book bật sập hơi đầu bật mềm thập lòng lặng với như thế bật thói lòng lặng bình mong ok closing books ok ta tao mà khen tao khen rip try balance tiệt khỏi bận chỉ post closing try balance tao khen quả mới try balance nhưng mán miền mán tao ngỏ nè tí bốn try balance thò mà đà bà sơn bà biết adjusting entry nhưng thời gian bị kế adjusted try balance thế hay bận chỉ thời gian mới tiết kế post closing try balance chẳng thể có sống qua lại nữa nhưng riêng try balance 7 thì mỗi bộ tòa PPT chú lệch cho thỏa mặt này hóa dự riêng try balance 1 đồng hoặc bởi miệng adjusting entry riêng 1 đồng thì cả hai thang adjusted try balance hoặc bởi những bận trí thể hiện mũi tiêu hợp post closing trial balance miệng thà try balance khối bị ca bật bận trí closing bận trí thì khi hợp với closing book mình tất cả tay mình này thang bật bận trí cái gì hết bật bình chí khối bật cầm hôn bật cầm hôn cứ nam khối cứ lấy miền đầm nà ca thiệt đó bật cầm hôn mỏng thọm đá bật cầm hôn là bật chí đi kia bàn tay là biệt kia bật khóc nè đó bật chí đầm bay đầm nà ca từ mục tiết anh làm xây nhà mục tiết bật chí đầm bay bật cầm hôn là làm xây mục tiết ok từ đó chăm thì em cứ chăm thì bay dương liên là nắng đó đã tông thì u đồ thà cầm hôn nắng chăm khối lên đầm nà ca thiệt thôi chứ biệt kia bật chí bật nhà mạch không chán á hồi bởi không hôn đồng lạc ca tam thom là thế là việc kịp ấn chí bận mệnh hướng được chăm thì bày nơi khả nông intermediate accounting vì người ta cái này nơi cầm đợt mà xuống dương nơi tốt nơi dương basic của ta người ta còn là bắt chứng nắng tại lõ đại cầm thì dương riêng dương hiện bị chăm thì mùi tới lõ xe mẹp dương đăng khá hỏi là bây chăm thì bí dương chạp mà chẳng tiết chăm thì bấy chùa intermediate chăm thì bốn chùa advanced hướng tam cầm thì cái này nấy ok đã sang được nhưng mà tiền thì rất cái này chẳng ngờ nhưng đang thật ta từ một mệnh tiền mà nhé đọc này accounting and finance tỏ tiền ok cho tỏ tiền đi chỉ accounting cycle chứ mà phần nắng này accounting cycle chứ nữa ok ai này cái bận chỉ bận nhầm mất lọ mà mưa là bình tĩnh lại đi này khác closing posting closing entry
nè đó nè nè tụi nó sẽ qua lại nắng này. Closing the books nè khi nhỏ nè closing the books nè bật sắp hơi nè bật bảnh chì dì hào thì ta sẽ tốt luôn anh phò closing the books ta là cầm bà thạc này dân sắp bật bán xong hả chung một tí đó thế này nó dùng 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 tí. Bunny, Mickey Bunny. Sao lục hồn? Bunny, sẽ cái closing the books. Bật bản chì. Ok, good. Ta tăng ta tất khỏi xua closing the book. Bật sập hơi mình thả đại mô riêng nữa là dễ hỏi. Ok. Chun ta tạm bật, bật sập hơi. Ok ta. At the end of the accounting period, nơi trong cầm lòng về cái nẹ này. Tóc này, cái nẹ này, mình riêng accounting period riêng mình chân nam đó. Cho bà dương hóa bì ngày mùi, khai mùi, mà đó ngày xa mùi, khai, khai thân ú, nó cái hai cái nâng. Không phải click. Nó cái hai cái, ta nhận bạc ao. Nơi mình riêng tìm bấy. Nơi hai cái nâng. Hai cái mướng. Khơi nhỏ. Anh nó có thật bà lòng xua lên. Nâng hai ghế. Accounting period chưa thông lắm mà chân nằm. Cho bà dân chấp đang bị ngày mùi khai mạc khả rá. Tại đó là ngày xa mùi khai December khai thân ú. Nâng hai ghế nữa. Calendar year. Và chân nằm tam bà ghế protectin. Ok, chân nằm tam protectin á. Bạn calendar year tại bởi dương hoặc mà chăm đấy tại mình chăm bắt chập là bị ngày mùi khai khai mạc ra không muốn khác có chập đang bị ngày gì tới đó thế vì ngày mùi khai mì xa tới đó vừa là mà chung tới đó ngày thì xa mùi khai kì khai mì niên đấy đó thế chứ mà chung quá nó mà chăm nó kì chứ mà chập chập đang bị ngày mùi khai mạc ra chập đang ngày mùi khai mì xa của bạn này nên hai ta chăm xa là vừa bùn ổn lên vào bia kì physical lagi physical year okay chăm sát được bốn đó tao này physical year ta tao này chương trình trong nó cứ company makes the accounts ready for the next period okay cầm hôn đừng điệp chom cái này này cứ tiêm sớm nhập cầm long pe cào như vậy chom sớm nhập chăm khôi chương account nào khác đại bật móng em biết không bật account bật cái này đi mình bật chrome hôn đấy nhá như là sao cái này đi bật đỏ son temporary cứ bật đỏ son ai có thấy không đỏ son temporary đọc nhé temporary skip permanent à chân trai chân trai. Ta tao khnía, nhóm ơi mê ở xem ở pê mơ mà nó tí lại ní. Đâm mấy chân nắm đó khnía nè. Ta mà nó tí mơ lại ní sân á. Thì tức xem nó bị bị chọc nắng á.
Tao đọc ní. Ta. Tao thấy đi. Người là sẵn mình là class chấm nấu thế. All revenues account. Thời close. Close tao mới. Thì ở trong tức ở nơi cầm lông phía thầm mới chạp đàm lăng vừa nhé. Phải bây giờ máy lại bị sâu. Ok. Khi đọc thì dù chọc đi em sạp chọc mình muốn này. Như đọc này revenue thế. Nghĩa bật cái này bạn ấy. Nhà bật cái này. Sâu nữa ok. Thế bật này. Rồi sâu nữa. Và. Thế cho income summary. Vì bỏ cái kia, close. Chẳng hình toàn một bên lại ní. Chẳng cái này, group, cái này đi chẳng nổ nó được bật xấu nữa, thế, bật lại xấu nữa. Mùi tiết cứ cái này đi, đã tông chẳng mùi nơi kia chẳng này chẳng ọ. Chẳng giờ chấm tới chỗ sang thầm mấy, chẳng nổ chẳng này chẳng thầm mấy. Tại tạm nắng cho nên chẳng bật đi. Mùi tiết dividend, có thời này nữa. Nó cảm bánh chạy thiện liệp. Ốp lịch xù sẽ kết dividend. Mà đi về đây đi liếc vào mình này thầm ấy mà mình này thầm ấy đã chấm đánh bánh chạy kia kia gớt đã chấm đánh đài dương túc sẽ mẹp bánh chạy kia này ở trong cái bánh chạy trên video retain earnings ở trong năm 2023 dương này bằng tí bì bấy và bắt đầu chấm bấy được nông internet accounting kia bây giờ hạt ấy chẳng à mình tí trang bí của mình hiện là này và dương hiện đó là ok bên thay đó này là chấm đánh đài đài mối tiếp tham phát mình họ bán như là sao tục retain earning là sao tục có một tay mối tiếp riêng tục xem em chạy kinh mối tiếp để chắc đọc đến và ta chỉ tu tới cái bán chạy trên biển retain earning này và ta phía xa sầm ảnh vào dưới mấy cái dương gì mình chắc là phía xa sầm ảnh là bây mỗi một sầm ảnh tuy nè thòm ra sạm mình vô tiếp mình thay trên đánh mới dưới bán chạy kinh biển chắc là bán chạy trên như chi kế dividend phiệt liệt ba cũng muốn ở bán chạy tế kẹp tháo ốc chăm đơn dựa chạy nhận tế chân tốc tục chia retain earnings tục chia lại cho mấy là xa tốc là mấy dương bình dụng và tỏ tiền ok chắc vì sao sao máy được như dương gì mình trời ấy từ chân đánh hơi dương chạy kinh nghiệm chẳng ấy một tay được nông chạy tế cái đạn đấy mình chẳng nghe ok nhưng bây giờ sao máy kinh chẳng tại vì thứ cái đạn đấy thì xây mình là bị bỏ kế chẳng rút ở đấy nữa hơi mưa tiết tại dương thời là xa tốc được chia sắp tỏ từ dương biến chẳng là bật hạt close à sắp tới đó ở kia dương miên mà pi bay ở kia cho đó đó bật chào đó bật chào đó thì riêng bật ở kia đó nguội kia ở lý nhưng chẳng bật cầm hồn chẳng màn ní kia bật tỉ ní tại tao ní nhẹ cái nạn ní kia bật tỉ lấy mới nhìn xua mới linh sư mới nhìn xua linh sư còn mấy phải đăng á cầm hồn như thời miên đi kế à sắp mai kia sắp ສະສະມາລາຍບິທີບໍ່ໄດ້ໂຄເກເອຄວັດທີ່ໂຈບໍ່ຍັງບັດອັນນັ້ນໃຫ້ມັນຊຸບບໍ່ຊີຕິດຢູ່ນິຍາຍແຫຼງນັ້ນອັດນັ້ນແຫຼະຈົ່ວບັດນັ້ນຄືຊຸບບໍ່ຊີບັດກົມຫົນຫມໍແຕ່ນີ້ຄືຍັງມັນບັດກົມຫົນນັ້ນຢ່າໃຫ້ບັດບັນຊີໄປຈັກໃຫ້ໄປຈັກຕິດ closing the books ບັດບັນຊີມັນມັນບັດກົມຫົນຕິຈັ່ງກະນະນີ້ຄືຍັງອັດບັດຕິກະນະນີ້ນະໃຫ້ຊູ້ໄດ້ອັດຢູ່ບໍ່ກອດບັດໂດຍດາສາຍັງ ໃນឆ្នាំទៀតយើងអាចបបាក់ថាបបាក់ឆ្ងល់យើងបបាក់ទេហើយយើងបួសសិតយើងមិនដែរអាសិតយើងមានអាសិតពីមុនមកហើយយើងមានទិញថែមទៀតហើយចុះបំណុលមិនលុបចោលចុះមិនថាជាពាក់លុយគេលុបចោលទាំងអស់មិនត្រូវបំណុលត្រូវបង្ហាញថាពីរោសីម្ដងឥឡូវហ្នឹងជាពាក់គេម៉ាស់ហើយត្រូវសងពីម៉ាស់មិនចឹងហើយដើមទុនខ្លួនឯងមានម៉ាស់នោះខ្ញុំមិនមកឃើញទោះសូរ៉ាហេតុហេតុតែបាច់ទុកបីហ្នឹង
tới bán chạy để đi đến AC chạy những cái việc chạy cho bán là tiền tinh xe bị phê nà tới dự tới năm chạy tới mà cái chạy là năm mấy cái chập thì bên là từ nó được không quay nắn đó mình đẹp này dưới thì bên cái bên chạy chạy cho bác loa là bên là cái chạy bên là cái ở chạy bên là dương tinh xe bên là cái chạy xe bên là cái chạy và đây thì bị yên xì chùm rồi tính nhá của bạn yên tịnh chăm mẹ chăm đi mưa tôi nói thế đi trong một vô chiều tuôn lại đắng đấy hoặc lại đi anh đừng lại bán là ní nghiệp bị bật máu nó thế toàn bên lùm hạt tiền gì ở trong đấy bật mắt cho đi thế thì gì là mình sẽ kết đi theo nên nín đọc nín thì kết đi theo nín bá đã chấm nén đã xa tục bà đặt nén xa tục thay dương hồi chấm nén máu dương thứ hai kết đã xa tục thật đọc nín ở trong bài nít trong năng này đấy nhưng thì bây giờ đã tạo nín áo ấy được trong video áo những đoạn nín hai trăm mười phóng đấy hay nó ở đầm đấy từ xa như thật chùa tự lỗ á chắc là thế nên mình phải vô nực nông vị tổ xung xung mưa quá tại nhưng chạy tích sản nghiệp mirin đi trên đầm đằng này correcting entry nhưng cài đầm đấy bằng correcting entry cho nên vô trên nực nông vị tổ đọc thế này tại bởi vì ai tự bán cho nên phải vô bị chọn món mày đấy đọc thế vô bị chọn món này bạn ấy đọc này bán ra đấy, vừa cho bài hỏi đấy, đam bây tục về tìm lo ban du đi nhé. Ok, tao tao nghe, tao thấy là mỗi cho đồng rưỡi c nhé, cho đồng rưỡi trả tôi ăn ơn, hay cái mới tiết, ăn ơn prepare thở, ăn mỗi tiết, mới nhung suy thì mới copy correcting ạ, mới bên nào vừa vô thì mới, sẽ cái correcting. Bà lỡ bà biết mọi bà vô hai đứa chăm bách cài à muốn cho đồng rời xế à muốn cài mà cái chính cái cài cho hai đứa cài đặt sao trên cho hồi kia khóc và thế chập chập bị lại bán đấy cho khóc á Đọc hiếp, xăm cho bàn đấy. Bàn của bạn. Bàn. Nhưng à mỗi adjusting mấy nhóm xua liền sư chứ á. Adjusting là xa tay tìm mỗi dương từ tu bằng lưu kê mô mấy một quán xảy ra bình nằm. Kịp phở sẽ báo internet dương cho. Tại kịp phở bàn mặt chân nằm hóa dương thử adjust viên á. Tại dương khó hay dương adjust viên thì. Đã bây giờ tu sport bẹc đá chưa chụp nổ dương bẹc đá đến nơi sau bằng nổ. Ok, à mỗi tiết cứ. Cả cái biện correcting entry bên ta. Dương cho khó, đây mình khi dương slide khó mình nhé. Cập dương trái slide khó mình nhìn xuống qua account receivable, qua tờ account payable. Chẳng của mình đã qua trở lắm, chẳng hỏi dương ai cài vào bên bàn. Nên hai tháng kia nữa, hai tháng. Correcting nữa, correcting and entry. Chẳng đọc này mình bị tình nữa. Liên sư ấy, Liên sư chạm ở quạt vừa vừa chỉ làm hạt chứ ghi miền là adjusting then correcting entry pin cock niệm mình ở quạt vừa một tiết hai pin vừa mong bài cho xe chở nên vừa làm hạt chứ mong ba này ở quạt vô tha adjusting nhà mình adjusting bên thay dương khó khuy bên tay còn là dương thử từ score chỉ chấm nổ class bấm nổ class rồi pin correcting bên thay dương chỉ làm quạt khó chỉ làm đừng xứ chạm toàn này nữa nhớ chẳng và chấm xe ở món ta ta correcting entry copy adjusting entry dạng mạch anh đang sống khán thì bảo tiền từ năm lơ tiết mình hạt từ năm phụ tiết năm tp cho bay tiết và khu yên su hoàn trẻ này ok ta ấy từ đó cũng gọi biểu thái mất adjusting entry mỗi liên sư ní ông tiết correcting ấy liên sư correcting ấy entry có bao có stress do từ lùng hạt máu bán đó nè này cứ khơi nhưng mà chim sen tới khơi một khơi bạn đó pin không niềm mạnh nhá đang sống khám đó nè ta làm bề cho bác mưa to như lại ní nè đó thì nó hình dung tích nằm dưới ở đấy
dân thực lòng phong. Ok, chương chấp ý miễn từ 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 khối buôn bay phí mẹ lòng là sọp pi chuyện đó là dân phật hẹp ai nắng từ dân quả đồng lớn á mẹ dân chăm bắt đầu to tiền cho nên sinh linh thay tiền rồi ta khai mùi cả này tí mùi nửa ngày thì bà ngày thì đắp khai pram trong hôm nay kết học này bay khô generalize and post it tầng pi châu này món tầng châu chưa nói tầng ngày kế tê châu ledger tập ra mà này $500 để có tập bộ mẫu về collection bộ mẫu lắm bộ mẫu tập nhé có tục sẽ kê on account chụp bè chụp bè good ok tập smart pi mũi tiền good là chấm nè ok on account à ủ thò thò là lấy nhìn chèn dễ nè họ liên sư thì su qua thao từ họ nhìn mình cầm một thì đã lấy thò nhưng covid thế còn thò là liên sư tự đai bàn tay mình toàn ai lôi thì ủ thò nè họ liên sư on account mình thằng ấy liên sư còn tự đai bàn tay còn chụp bè sân smart pi cái mũi tiền on credit cặp tục cụ tí nắng nè on credit cơ bản on account cơ bản cái này dùng xe chứ mình thay này đang chụp bè dùng thử tiền cặp bè tục nè on account nè on credit biến phí smart này mình thay chụp bè tiếp to tiếp chụp bè nè chúng bé pi ở tê để chốn đã có để biết đi kế nè để biết cash mà này phải làm hỏi hay qua đi kế có ra cái service revenue mà này phải làm hỏi đài tao thấy mới có ra thời gian mà tự and the credit to service revenue phải làm hỏi đài tao thấy bởi dương tiêu lôi pi này đã chuẩn bé dương thử mình này dương thử có cho là account receivable có cho chi revenue để mình để miền bàn xuôi khi dương đang đang mong nữa có chia account receivable group ok nhưng kia còn thấy còn không nhỉ còn không group ok à, ok tạm thế tỏ tiền đấy ok chẳng đã có tới của con mấy có trừ thì đã cash có chủ account này kì receivable đó đó này nè nè ក្រុម hôn bạn rồi khơi tha discover the error cầm hóa nơi thay thì 20 cho nhưng có tới ngày nào mà có từng ngày 10 từ bộ khơi ngày nào đấy ngày 20 when the customer paid the remaining balance in full bắt đầu mà bắt đầu bị kịp pay bà hào ý kịp bằng phát đạch máu tự bỏ khơi nào vì muốn gọt mắc khóc nè gọt gọt cash thèm hối sơ bí dìm nụ mà nè thèm hối bần tay đã gọt ra tới cứ gọt ra mình tới cứ gọt ra cash thèm hối và thôi account receivable mà nè thèm hối ok cho thơm mấy cái bàn chẳng thơm mấy cái bàn đọc nế như thử lúc với cháu lúc lỡ đậm đậm bằng bị lươn đã xung xung mà xung một lần chia chói mất nè anh ấy kỹ có không chẳng đấy hay đã có tới hình trẻ ta ở lấy khi mà ta khi khi đã có khó còn trở lòng vay được bát này rồi nông cam bị thi bút cam thi ấy nhớ ta lấy trong cai với thưa mình từ lúc bây giờ service revenue à lúc service revenue chào vận tải xuân tí nhưng lúc đây giờ tê chứ mà nón ót ban tê ok mẹ nuôi dương bồn lúc đại sao ban tê cho system bạn hỏi chứ thưa mình đọc nè dương tới tái bàn trả về bên đó cho đọc nè bởi dương trở làm con service revenue nợ hàng credit thưa mình lúc chào vĩnh liên sứ thưa mình lúc chào vĩnh cắt khang debit mũi rồi nè thế thế cái con là khang debit bên đó chẳng đọc nè dương ai lúc service revenue ban đó lúc chào bạn nữ, nó không system dưỡng, lúc chào bạn nữ. Lúc chào thật. Và ta dựng bắt cái mùi tiết. Bắt account này kế. Receivable thật. Chẳng dựng miễn, để biết dựng miễn này kế. Credit chẳng dựng chúng nó với nhau biết gì kế. Account, receivable.
chứ nhưng xuống này tao nêu vinh bà dương này bà dương quạt ra cái này cái cầm hồ chú công như lại nắng á thà ta dương tự lập đồ ca tâm tư như bên màn đấy nè dương tự lập đồ phiếp tâm tư như bên màn đấy nè màn đấy bà dốt lương tích lương tích ta như vậy là mấy nhá tập bốn cái này này có và cắt khâu này qua ta đặt cash hay service revenue đây chỉ lắm cái gọi chỉ lắm service revenue này chấm thì tôi ra trong một con khâu chứ thằng mày bằng thử dừng mà hai nữa nè con thấy cái con trẻ cái đặt cash debit hay cái đặt account receivable credit hay con thang cho bao nhiêu chỉ lắm con trẻ hay thằng mày tự thật ấy cái bàn dừng đặt service revenue của trẻ một bên máu nhưng con ta khang nào vĩnh debit máu debit debit là bên lục bị trào bên lục thẻ màu trào với nhá âm tao nói nhưng mà thay mặt khao này kia thì xin bom màn này thẻ màu trắng và quan những người rút cho niệm màu này cash màn này thẻ mối khao sẽ bom màn này thẻ mối spy của bọn mà khơi nhé à nè thầy xưa thì chấm lục đáy cho màu tới lục đáy bục màu tới lục mấy bộ bài cho quick bục rồi cho system cái chấm nhưng thời con che với nằm bay lục đáy lục tam của quan computer mà nhưng lúc đây món của lỗ nhé mẹ nữa chứ người thấy có trang chân lại nữa nó mà hai the correcting entry nữa ok hai số ra chỗ chậm bay con chân đấy lục vô món tới lục đây món tới đó thì kỳ thử có trang chân làm bè đăng thang này nâng thư cam mặt chất được có ở khoảng là phần nâng còn khó và thấy nâng rồi cho nó quạt ấy thông thông thương mấy tử từ nhé nhưng mê có lại đăng thang còn cho hắn này còn cho cái chứ sao còn không chơi chẳng hai còn mà học được môi tao luôn tháng ngày khỏi muôn bay châu lấy mưa cho bao lo không không chết đâu pop hết ăn không chừng ok đó là nhớ chừng kia thưa các món cái bàn chừng bạch chữ system bạch in chừng ok nè chừng nói như trong khỏi nè nè bỏ cả hôm nó chừng nói trong khỏi nè còn này thứ ba này à chừng nói cả đá lấy kỳ còn đẹp biên thang bậc con này thấy còn trẻ ok chứ vì kỳ cài tới cái việc tôi tự đo nè chậm nói thời đi hao vậy ok miên sầm nút quốc lại nữa ở đây lươn tí như này miên sầm nút quá miên sầm nút quá đọc này miễn sao ở đó khnía ok ta lại như tiếp đấy ta cắt khâu tiếp lại nè ta nâng ngay tiếp đọc bổn bấy khai ủ sấp phía mặc cả tố cọt bàn tinh gì kì nè cái on account tinh đào chụp bẹt cọt tinh nới ủ bọc cỏ equipment ủ bọc cỏ ta cọt tinh chụp bẹt kì nữa chụp bẹt kì mà nãy buôn bán pram rồi ok the transaction was generalized and posted as debit to equipment. Đã bị gọt chốt, gọt ra mới gọt ra equipment. Buồn rồi mà đấy. Buồn rồi hạ sắp. Bạn thấy xuống đi mà. Tinh kê mắt tinh kê. Tinh kê buồn rồi, buồn quán pram rồi. Gọt quạt tôn mùi. Khơi nhớ. Khơi nhớ gọt nế. Khi quạt tôn mùi hả? Khơi nhớ hầu. Khó bạc là khế, khó chân cua thơ mạch. Nè, cú thơ mất nè. Chẳng nói nè, nơi bỏ cả hôm nữa, đọc nè, chẳng nói. Ta, hai có credit thì cái account payable mà này, buồn này ha, cái này đi có phở thở cái này thế. Equipment phở thở, account payable phở thở, ta có khó hơi ghế, khó lệ, bạch xôn mùi. Hai kiểu khinh của phó ngày nào đấy, ngày thì bấy khai chú nộp. Ok, đạch khai này hôm nó khinh là ngày bấy khai, tỏ đám khai khổ chứ. Khai chút mạnh đằng. Ta đó nè, có ta thử thử mấy nè, có ta thử như vậy. Equipment, máy equipment. Buôn phòn phè mới. Khăn phê bó. Ta bó buôn phòn phè mới đó. Ta đó nè, có ta khóa mán. Khóa xôn mùi lộn. Khóa nè, khóa xôn mùi bàn tay, khóa xôn mùi nâng. Kết chì lôi mán. Buôn phòn hà sập. Great, ok, good, ok. Nên chẳng, lòng hát đi xuống chìa muốn tiếp thở. Còn là mấy này. Có một time nữa nè, thế có trả time rồi.
Ok nè. Khơi lại nưng ở. Khơi nưng khô. Nè khơi có tra book thai đai nè khê. Chưng khô khô bị mình mình nhị nhị hình tí nè. Mình tọ mình dương khan lơ mình đô đô cái nè ni ở cái nè ni đai lưng ở. Còn book cái book của thai. Chưng bơ 450 book thai màn tiết màn bằng 4500 book thai màn đai. 4050 chứ như như debit bật time thế to đấy debit bật time đấy hay account payable thì debit bật time màn điết 4050 bật đấy chẳng biết đừng smart màn đấy 4000 màn 4000 màn 4500 khơi nhé làm phát đi xuống chứ làm phát môn đỡ buộc nạn đi dưỡng ở đâu ấy nữa ok đó đi thì lấy ở đâu ấy nữa lại đi nè nay nó đại rồi cũng bạn bạn ok ah giống mình nói tiếp kệ correcting là sao mình error chạm biển nắng đấy error giống mình cầm học adjusting ở thì adjusting sinh chứ ở miền tây tức là gì chẳng lịch sử ở bây giờ ở chỗ biển adjusting nên correcting nhưng mà cái gì thưa càng nhiều nắng đấy lịch sử chờ quạt phơi chỉ làm hạt chẳng có đấy bán đấy ha bây giờ lấy mà bán chất sinh miền miền đã miền miền đi bay miền đã miền đó này hay là nó có chỉ làm hạt tiền lỏng như thế này miền miền nó là không slide như thế liền xứ ok good chương trình đấy nè ngày nay diễn vì creating closing chỉ mùi là ngày ghế còn đây chỉ mùi là accounting cycle sang khác sang khác vẫn